Sijou po ti ho um be lou dan ham he o. Sijou po um lou dan a. Um lou. Ai la sijou chi be lou dan. Mi bong in hampa na, hampa toh i hun kit mai je na. Na thu. Thou chu na. Bong in na thu na, na thu toh bong sa hun ka. Tua sei sijou ti na. Hello, sopite ho, nabonchauvin Christmas 2025 chibai kahin bol uve. Tua hile, Phailen. Chulai Phailen kho. Chule Joujam. Chule Joujam pa. Chulai hi Phailen khosung a nom peh jengin. Tua hi Christmas a dinga sa sem ho ka vet hon ding. Mi jong vah lah lah jengin na. Athingthang deu kiti le keiho lang tabang ho vang khu. Jan lha kikhovah ji ana, tu phat na hi marching kibol a kichai pan ji. Teng sun teng ngui dia kium a nu ten len khom bol uva. Ajan teng kihah kit ji a. Nom nasa e jingkah chu. Laipi ho in tai jo. Lai jong hi Bethel Church Phailen. Na khovah u ha. Christmas chibai. Mi na lhom toh taven ho. Apha e, apha e. Tam na lhom thu um lou na. Houin jouse ka vil inge. Enge. Bethel Church ti hin tua ban a hi. Houin kigol tou jeng ahin na. Eimite chu houbung phu lang panga ek ka ahi. Tua hi ESC Church ga vet kit deu ahi. Lai ESC Church. Ven ga ve uvin. Ka hun mok ui. Ka hun mok, ka hin mok ui. Ebenezer Chapel, ESC Church, Phailen. Chulai ahi. Naosen pen. Bong in ga ve u hite. Wow. Calvary Cross. Hoi soh kei, eiho a, amaho a ti umlou a. Houin ho thupi thei mama jengin mo. Bong in lang umin. Ngun le che kit tate. Tuhin ECA Church Phailen na ve u te. ECA hi ahouin nong len in. Na ve u tin. Lai hi Saint Stephen School. Phailen mun um hon hung ve uvin nang lai Phailen khosung ahi. Jingkah pha nabonchauvin. Hey ha, you wanna say something, Joe? Phailen Community Hall. Ayan, nehthei. Nehthei tuitah kijohna mun. Ha. Hung hello me. Ni bam lang la si jou lou a changal lho a kiche pan ding ta. Chowkidar ten in na theh pan uvin, lai hi Phailen khopi. Jan la na la nal, Phailen khopi katin, ECA Church. Jan la lenkhom so ne sopi. Pung jat chen lenkhom bol vam jan la. Umlou mo. Vak en te mo le ji hi. Merry Christmas and Happy New Year 2026. Ngun le achung hong decoration kibol in. Merry Christmas 2025. Phailen Youth Club ho, Phailen khanglai te siam he. Nang model ngah pang o le. Hung in le. Tua hi mi asang lam neh ding na. Sa hon nau i hin vet diu ahi. Chita, chita. Pa mang e ta. Bai. An la le khom sot lou khat hai. Bai no cha ga kap me nge. Ang man ga sei te la. Chibai. Sei na ti chu. Sei loi tak. Sei tong. Do ta lou de. Hei ha. Cha na pa. Ga kisa hi deu ham. Chomkhat memorial ga sem inge. Sem chai ta. Sem. Na sa mong mong te Phailen. Ka tei bong lu um tat tut jeng e. Kichi. Bel jat ha. Sa i. Sa thiang ka hon, sa thiang. Bongsa hi. Ye mi jat bal ve ho. Mi ko. Isia ho bong. Sang val, mi te yan lo. Sang val, in zen val. So lang pang di sei ding ai le, first line, second line na to voi do. Yo, last bench. Last bench so, population ho. Last bench so, hello. Isia in zen ni val, mi sang val. Jaget, kon ko mi ja sagi be ai de na, thom pe na. Mi sia dinga chu ute pate ho. Fela, fela hi ven khovah masanga na kitang tho uva, mipi ding gel na jal a, Christmas jingkah dap pho pho ma, kengkong kisem an long amu ven. Nge. Mebel hi bel 14. Nga sim lou a. 14. Bel 14. Fish curry puma 15. Ka ve lou, bel a kigol je mai. Ka kisim lou, na ve hon. Tang chan kho he, langa hung kit na, left langa hung kihon kit. A compound a dimset na hin ne deu. Mebel hoi ta kan gol uva le Phailen a kona Tedim Road a pha hi. Tedim Road chan a pha hi, oh. Isia Phailen na sa mong mong a. Tujan lenkhom hin bol deu hi. Khudang ho. Ding pan ho tai. Sei, sei. Yak na, tujan tu na. Hey. Cha, bal bom tiang le. Lai hin. So long ngai lou ma cha. Bal bom um tile. Pu Pau British mi khat dang na um in. British khang lai a tai ma. England a pat a jani a tung tung e ma. Ma chul thei lou kum 100 val e tai. Tua sa tui dom pa ho Saikul lang command pa. Nal kit ne. Tedim Road chan mebel kigol su yang. Los Angeles a pat a hung, so a hung lhung hi. Cowboy la dei lou pau chu. A kum jong 170 hi ta. 170. Hat na lai. Thacha ho a fel uvin. Beef intestine ga bia bo. Ponse jong a jol jeng, fresh that jeng. Asa hon he thiang sit set jeng in na. Dam thei na jong hung hin tin tukum Christmas sa. Sijou po ti um be lou dan ham he o. Sijou po um lou dan a. Ai la sijou chi be lou dan. Mi bong in hampa ne, hampa toh i hon kit mai je na. Na thu. Bong in na thu na, na thu toh bong sa hon ka. Tua sei sijou ti na. Ha. Changal long ngai lou na. Pei nang de ye. Acha lamkai, tun vai ho ahi ve. Vohsa bongsa ne lou ho de he. Nga he. Piece jat vel he dam. Sel 50. Fish sel 30 val offer um ahi. Tuni kho a bongsa, vohsa, asa nelou ho dinga. Acha hong athep to uvin, fish curry hon dan. Kam khat kam ni asei tung u Christmas jingkah ta. Tukum a Christmas mang lou ho. Kitha sema, tol ngai gunchu dingin kan ti me. Nge, olmo pou te na, nikho hung um nan, kum kit le World Cup jong um dei na. Nge. Khai le, tun cha don tau te. Muntina ka nam mipite ho jouse Christmas chibai nabonchauvin, sa ha nan ne uvin lang, dammon dingin nahi un lang, ane jou lou ho ding ga gelpeh utin, khankho nei tah in o, bye bye.